A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Maaih ganh hnoi mbuo aengx oix gorngv taux ndau waac mbuo Giduc mienh nyei hmuangv doic fai i hmuangv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Jiex daaih mbuo gorngv taux m'jangc dorn nyei gong-buonc camv nyei orqc. Liuz ih hnoi nor mbuo aengx daaih gorngv taux m'sieqv dorn fai zoux auv nyei mienh, mv baac maaih ziex nyungc oix zuqc zoux. Mbuo mv zeiz kungx zuov jienv m'jangc dorn zoux hnangv, mbuo ganh yaac maaih mbuo nyei gong, maaih mbuo nyei buonc oix zuqc liuc leiz nyei. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv, naa naaiv naa wuov nyei. La'guaih gorngv, naa naaiv naa wuov se haaix jangx? La'guaih nzaaux deix, zorqv deix mv bung daaih gorngv, aengx zorqv deix wuov bung daaih gorngv. Se mv zeiz gorngv mbaih jienv fai tongx daapc nyei, fai gorngv daaih za'gengh daaih dongh wuov diuh jauv mingh, dongh diuc eix, se mv zeiz hnangv nor. Se dongh ngaqv fai ngaqv fai dongh kang fai kang nyei la'guaih naa naaiv naa wuov hnangv, mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc ga'naaiv wuov nyungc wuov. Se tengx mv zuqc mbuo nyei waac wuov nyungc wuov. Tov Ziouv tengx mbuo mv dungx zoux nyungc mienh duqv orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh nzung dorng liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo i hmuangv zuqc benx norm dangv, Ziouv njang mbuo biauv gu'nyuoz, Tin-Ziouv nyei njang yiem hnyouv cuotv daaih. I hmuangv gapv hnyouv, gapv jienv mbuo nyei hnyouv dangh, dinc jienv Yesu nyei njang, ziux jienv mbuo nyei biauv gu'nyuoz. Mbuo se benx hmuangv doic nyei dangv, ziouc dungx bun ninh hmuangx, hinc Ziouv nyei njang mingh taux yietc liuz. Ziux goux hmuangv doic, dauh dauh cingx duqv buatc njang. Ziux goux jaa-dingh, mbuo hmuangv doic cingx maaih dingh laaih. Nduqc norm dangh yaac ziux maiv njang, nduqc guaax douv yaac maiv haih hiaangx, nduqc laanh mienh maiv lamh caangh laangh. Zuqc maaih i hmuangv, lomh nzoih oix zuqc horpc fiem, maiv dungx zoux hnyouv hmuangx, hnangv dangh douv maiv maaih youh dien. Mbuo i hmuangv se juangc maengc ziangh, zuqc gapv jienv hnyouv dangh, kuh nyungc zeiv Tin-Hungh a'hneiv. Mbuo oix zuqc bun mbuo i hmuangv nyei hnyouv dangh, dinc jienv Yesu nyei njang, cingx ziux duqv njang taux daauh. Nduqc norm dangh yaac ziux maiv njang, nduqc guaax douv yaac maiv haih hiaangx, nduqc laanh mienh maiv lamh caangh laangh. Zuqc maaih i hmuangv, lomh nzoih oix zuqc horpc fiem, maiv dungx zoux hnyouv hmuangx, hnangv dangh douv maiv maaih youh dien. Mbuo i hmuangv se juangc maengc ziangh, zuqc gapv jienv hnyouv dangh, kuh nyungc zeiv Tin-Hungh a'hneiv. Mbuo oix zuqc bun mbuo i hmuangx nyei hnyouv dangh, dinc buangh Yesu nyei njang, cingx ziux duqv njang taux dangh. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux kuv auv fai ziangh horngh nyei auv se hnangv haaix nor. Mv baac jaa-ndaangc gorngv taux ziangh horngh nyei auv nor, mbuo aengx nzamc diqv dien dongh waac m'jangc dorn nyei orqc, nqa'haav laai wuov. Gorngv taux mv dungx zoux haaix nyungc bun mbuo nyei auv im jiex ndaangc, hoic ninh jiex ndaangc. Liuz gorngv waac nyei ziangh hoc mv gunv sieqv dorn zoux dorngc, oix zuqc manc-manc suonc zingh suonc eix nyei caux ninh gorngv. Mbuo jaa gorngv beqv ninh jaa mv mbuoqc, hnangv naaic mbuo gorngv longx nyei, bun ninh haih nzuonx daaih, haih zorc ninh ganh. Yaac mv dungx dorng zuangx maeqv mbuo nyei auv bun mienh camv muangx, bun ninh zuqc baaic hmien. Liuz longc nyei, nyanc nyei, zinh nyaanh lo haaix, nyungc-nyungc mbuo oix zuqc yuonh nyei, mv dungx kuei zuqc ninh. Liuz mbuo yaac mv dungx a'hneiv ganh dauh m'sieqv dorn fai ceng ganh dauh m'sieqv dorn bun mbuo nyei auv muangx fai bun ninh zanc-zanc buatc. Mv gunv meih mv hnamv haaix nyungc, mv baac meih nyei auv hnamv nyei. Nzunc baav mbuo gorngv, mv dauh janx muangx nzueic gau orqc, yie oix haic mv dauh janx, weic mv dauh janx nzueic gau. Naaiv hnangv naaic zoux bun auv yaac mv baengh orn hnyouv. Oix zuqc bieqc hnyouv mbuo nyei auv, bieqc hnyouv yaac bieqc duqv horpc, mv zeiz la'guaih meih hnamv daaih zeiz aqv, mv gunv ninh gorngv mv zeiz, meih yaac gorngv zeiz nyei. Naaiv yaac hoic zuqc ninh orqc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo daaih taux m'sieqv dorn fai zoux auv nyei mienh. Mv gunv mbuo gorngv taux m'jangc dorn yaac lomh nzoih muangx duqv, gorngv taux m'sieqv dorn yaac lomh nzoih muangx duqv. Mbuo mv zeiz muangx liuz dorh naaiv mingh liuz guaix ninh orqc. Muangx liuz mbuo zoux mbuo nyei buonc, liuz mbuo daux gaux, mbuo mv dungx mingh gorngv, Ninh mbuo gorngv mbuo zuqc hnangv nor hnangv nor zoux, meih jaa gorngv ninh jaa maiv oix muangx. Weic zuqc mbuo mienh se mv maaih haaix dauh oix a'hneiv nyei naaiv bun mienh gorngv mbuo. Se gorngv mbuo maaih hnyouv suonc nyei nor, mienh corc gauh mbuoqc mbuo. Mv gunv gorngv haaix nyungc yaac zeiz, mbuo ganh oix zuqc gorngv horpc zoux horpc. Mangc gaax kuv auv fai ziangh horngh nyei m'sieqv dorn se dongh haaix nyungc mienh. Ei naaiv Ging-Sou gorngv oc, Cong-Mengh Waac 31 zaang ninh za'gengh gorngv duqv longx haic. Kuv auv se maaih yietc nyungc, da'yietv nyungc, kuv auv se oix zuqc benx ndau wuov bungx hnyouv duqv nyei m'sieqv dorn. Mv nyungc sieqv dorn naaic ninh gengh oix zuqc maaih wuonv nyei hnyouv. Ninh ga'qiex yaac dingc nyei, ninh mv zeiz zoux hnyouv longc ninh ga'qiex. Aav dangh haiz yiem ndor waix waix, aav dangh haiz yiem ndor qaqv nauc, mbui gorx haeqv mienh se mv zeiz hnangv nor. Bungx hnyouv duqv nyei, bungx hnyouv haaix nyungc? Bungx hnyouv nyaanh nyei jauv. Ninh siou nyaanh, ninh haih liuc leiz nyaanh, haaix nyungc horpc zuqc hnangv haaix nor longc. Ninh haih gunv duqv ninh ganh, mv zeiz gorngv buatc haaix nyungc nzueic ziouc maaiz nzengc oc. M'sieqv dorn gauh haih zanv, mv baac maaih dongh waac longc nyaanh henv nyei m'sieqv dorn yaac maaih nyei. Mbuo yaac buatc jiex nyei lorqc yie hnamv daaih. Duqv auv ba'laqc gatc jiex ndaangc, nqox yaac kouv, muoz-doic yaac kouv. Duqv auv ba'laqc buoz-dauh ba'laqc fong jiex ndaangc, yaac kouv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc yiem horpc zoux horpc, bun nqox haih bungx duqv hnyouv gorngv mbuo haih liuc leiz nyaanh. Da'bamv m'jangc dorn ninh mv haih liuc leiz nyaanh. Ninh yietv duqv mbu'ziex ninh daaih zorqv bun jienv meih, meih ganh zuqc hiuv gorngv hnangv haaix nor zoux. Liouh jienv longc jienv dorngx. Hnangv loz-hnoi nor mbuo mv nangc maaih dorngx zuqc longc nyaanh orqc. Cuotv liuz mingh lorz ndie-sai, lauh lauh njiec nzunc mungv, mingh hei maaiz deix ga'naaiv. Lui-houx yietc hnyangx maaiz yiemc fai i yiemc hnangv, mv nangc maaih dorngx longc nyaanh. Mv baac ih jaax hnoi hnangv deix nor, yiem mbong nor longc nyaanh aengx gauh zoqc deix. Yiem mungv nyei mienh za'gengh hnoi-hnoi oix zuqc longc nyaanh. Meih oix zuqc mingh nzou janx nyei biauv fai oix zuqc maaih nyaanh nyei biauv. Se gorngv meih maaiz, meih yaac mv haih zeix nzunc maaiz dangx. Meih daaih oix zuqc manc-manc bun ninh mbuo, norm-norm hlaax oix zuqc maaih bun. Liuz dangh maaih cie ni, mbuo yiem mungv maaih cie mingh zoux gong, jiex mingh jiex daaih yaac za'gengh mv mbienc. Taux ziouc nzuonx biauv yaac gengh naanh. Da'bamv mienh zuqc maaiz cie. Cie mv baac mbuo manc-manc bun, mv zeiz zoux ih nzunc bun ndutv. Hnangv naaic norm-norm hlaax zuqc maaih cie nyei nyaanh. Aav dangh aengx maaih douz ni, mbuo yiem mungv mbuo zuqc longc douz. Taux ziangh hoc janx daaih bun zeiv taux biauv daaih, mbuo daaih zuqc bun. Se gorngv meih mv bun lauh deix, ninh mbuo ziouc haih zorqv meih nyei douz caeqv nqoi mv bun meih longc douc aqv. Dangh mbuo longc nyei wuom ni, ninh mv hnangv mbuo yiem mbong nor, sueih mbuo koi jienv guangc jienv ziangh hnoi ziangh muonz nyei yaac mv zuqc cuotv nyaanh se mv zeiz oc. Yiem mungv oix longc douz, oix longc wuom, oix zuqc cuotv nyaanh bun Janx. Mbuo mv bun nor, dangh nor mbuo yaac zorqv mbuo nyei wuom jamv guangc mingh, zorqv ndutv mingh nor mbuo yaac mv maaih wuom longc aqv. Kouv nyei. Hnangv naaic yiem mungv nyei mienh, mbuo gauh oix zuqc haih zanv. Se gorngv zanv nor, daan mv deix biauv nyei nyaanh, cie nyei nyaanh, douz nyei nyaanh, wuom nyei nyaanh, zungv camv haic. Mv deix naaiv domh bun nyei bun. Aav dangh aengx maaih ndau wuov fu'jueiv doqc sou nyei nyaanh, maaiz lui-houx nyei, aengx maaiz ndau wuov zouv nyanc nyei douz ni, zouv nyanc nyei qiex ni, yaac zuqc aengx longc nyaanh. Aav dangh cie yaac aengx maaih youh oix zuqc zanc-zanc dinh. Maaih ziex nyungc dongh mbuo zuqc longc nyaanh. Hnangv naaic mbuo m'sieqv dorn mienh mbuo zuqc liuc leiz taux mv deix jauv. Duqv nyaanh daaih mbu'ziex mv baac mv dungx a'hneiv haic horv jienv longc aqv. Yietv duqv daaih mbuo zuqc siou jiex ndaangc. Liuz aqv, liouh jienv dorngx mbuo cingx daaih longc. Longc liuz aengx zengc njiec daaih, baan duqv ninh aengx zengc daaih maaih siou. Mbuo m'sieqv dorn mienh aac, mbuo aav lamh benx m'sieqv dorn nor, mbuo ngorc oix nyanc ga'naaiv-sui, oix nyanc ga'naaiv-gaam, ga'naaiv-namx. Se gorngv meih aengx hnyouv sie jienv, ga'sie kungx jienv mingh hei nor, aav dangh meih maaiz nzuonx daaih nyei ga'naaiv naaic mv zeiz dongh waac meih za'gengh oix nyanc nyei ga'naaiv. Ei mbuo hnyouv sie ziangh hoc nor, haaix jangx mv gaux nyanc nor, haaix jangx maaih mbu'ziex zong yaac nyanc duqv nzengc nyei nor. Mv baac dangh taux ziangh hoc meih gengh nyanc, meih nyanc mv duqv mbu'ziex nyungc, meih yaac beuv mi'aqv. Mv baac mbuo maaiz guangc jienv wuov, nyungc baav ninh se siou duqv nyei, dapv jienv namx nyei ga'naaiv siou duqv camv hnoi, mv baac ninh mv kuv. Nyungc baav ga'naaiv ninh mv benx dapv, dapv ziouc waaic mi'aqv. Hnangv naaiv nor mbuo oix zuqc za'gengh jienv jienv mangc gaax, naaiv mbuo maaiz daaih nyanc duqv zuqc nyei fai, liuz hmuangv doic oix nyei fai. Nyungc-nyungc mbuo zuqc bangc siang nyei nyanc. Liuz mbuo maaiz liouh nyei naaic liouh mv jiex ndaangc i hnoi fai buo hnoi, mbuo zungv oix zuqc aengx lorz siang nyei. Nzunc-nzunc mbuo oix maaiz siang nyei lai, mbuo mingh mbienv mangc dangh ndaangc mbuo maaih haaix nyungc lai dongh waac zoux nyanc duqv nyei fai. Zoux duqv nor mbuo gaanv zoux, zorqv loz nyei zoux nyanc nzengc. Hitv deix mbuo maanc mingh lorz siang. Lorz daaih mbuo ziouc duqv nyanc siang-lai oc. Ziex nyungc lai bangc siang nyei ziangh hoc nyanc kuv, mv dungx liouh taux ninh huv mingh fai waaic aqv. Ginv duqv diqv dien daaih, zungv gaux donx nyei zuei, ziouc maiv la'guaih zoux guaih nyanc, fai maaih deix ziouc maiv guangc mi'aqv. Yietc nanv lai mv mbu'ziex nyaanh mv baac se gorngv 10 nanv hnoi-hnoi maaih guangc ni, ninh daaih benx nyaanh baeqv mi'aqv. Norm-norm hlaax maaih guangc, ndortv zuqc mbu'ziex. Se gorngv yietc hnyangx jiex mingh ni, mbuo ndortv nzengc mbu'ziex cin mi'aqv. Naaiv se mbuo funx zoqc jiex nyei, mv baac gengh zien maaih ziex nzunc mbuo guangc nyei naaic, ninh zoux yietc nzunc guangc nyaanh baeqv yaac maaih nyei lorqc. Mbuo mv funx hnangv, mbuo gorngv lauh lauh nzunc. Maaiz hnyouv yaac maaiz gaux, yaac mv zeiz ei mbuo ganh nyei hnyouv oix nyei maaiz hnangv. Mbuo zuqc ei hmuangv doic oix nyei, eix nyei haaix nyungc ga'naaiv. Mbuo maaiz daaih mbuo oix zuqc jienv jienv zoux nyanc, mbuo mv zeiz maaiz daaih ndui jienv wuov. Maaiz taux biauv daaih, mbuo zungv oix zuqc aengx daaih daaih mangc, mv nyungc ih hnoi nyanc, mv donx zoux nyanc aqv, mv nyungc liouh njang hnoi. Benx normh nyei mbuo nyanc ndaangc, benx ndoih nyei liouh dangh duqv nyei, benx guaengv nyei aengx zuov dangh yaac duqv nyei. Ndoih gauh lauh liuz daaih guaengv, laih normh laih biangh nor zuqc gaanv nyanc, weic zuqc ninh haih gox siepv yaac haih biouv siepv. Mbuo maaiz nyanc nyei ga'naaiv, jangc dorn bungx duqv hnyouv nyei fai? Gorngv mbuo mv la'guaih mingh maaiz naaiv maaiz wuov nyei, maaiz daaih hoic mbuo nyanc liuz butv baengc, maaiz daaih nyanc liuz fu'jueiv nyaah nquaqv, maaiz daaih nyanc liuz zoux bun mbuo kouv. Mbuo zuqc hiuv duqv oc, zoux auv nyei mienh. Mbuo maaiz nyei ga'naaiv-longc mbuo yaac zuqc mangc. Nyungc baav se mv zuqc maaiz jaaix, mbuo longc dangh hnangv. Longc liuz mv benx mbuo guangc mingh duqv, mv korv-fiqv nor, zanc nyei duqv nyei. Nyungc baav mbuo mangc daaih zanc-zanc oix zuqc longc, oix zuqc jiem nyei. Gorngv jiem nor, nongc mv lauh guangc, maaiz maac nor yaac ndortv nyaanh camv. Mbuo zuqc huaa dangh guangc maac nyei, maaiz maac nyei caux jienv lauh lauh maaiz nzunc maaiz jaaix nyei mv baac nongc duqv ziex hnyangx nyei hnangv deix nor gauh huaa duqv zuqc. Mbuo ziouc zuqc ginv hnangv wuov nor longc. Mbuo hnamv nyei jauv mbuo zuqc hnamv gauh muonc jangc dorn ziex gouv mingh oc. Mv zeiz hnangv naaic nor, gengh kouv nyei lorz duqv mbuo ziex yaac mv gaux mbuo zaaux dangh hnangv njang nzengc. Mbuo maaiz nyei lui-houx, mbuo zuqc hiuv, oix zuqc dongh diuc hnyouv. Mbuo mangc gaax qiemx zuqc oix zuqc maaiz nyei caux jienv mbuo oix maaiz nyei naaic ninh mv fih hnangv. Oix zuqc maaiz se mv maaih mv duqv weic zuqc hitv deix mingh yinh yie mv maaih lui-zuqv nor yie ziouc oix zuqc maaiz. Mv baac se gorngv yie oix maaiz nor mv gunv yie maaih mv maaih yie mv gunv aqv. Yie buatc nzueic horpc nyei hnyouv yie maaiz yie ziouc maaiz. Mv baac hnangv nor maaiz naaiv ninh gengh zoux mbuo qiemx haic. Liuz se gorngv mbuo maaiz ga'naaiv-jaaix, za'gengh taux nyaanh cin fai camv cin nyei nor, mbuo i hmuangv oix zuqc caangh laangh, oix zuqc gorngv ndaangc. Jiex ndaangc mbu'ziex mbuo mv la'guaih longc, mbuo zuqc ei mbuo gorngv ziangx nyei wuov longc. Se gorngv mbuo maaiz ga'naaiv bun fu'jueiv, faix nyei ziangh hoc maaiz haaix nyungc bun ninh, ninh longc wuov nyungc, lorz haaix nyungc bun ninh zuqv, ninh daaih zuqv wuov nyungc. Mv baac se gorngv fu'jueiv hlo deix, mbuo maaiz dangv horpc ninh hnyouv nor, mbuo mv dungx maaiz aqv. Mv gunv meih buatc ndongc haaix nzueic, ga'naaiv ndongc haaix zanc, mbuo maaiz daaih guangc jienv wuov biauv, ninh mv muoqv meih nyei, ninh mv cunx yietc dangh, caux jienv dongh deix nyaanh meih liouh jienv aengx dorh mingh zoux ganh nyungc zungv gauh yaauc. Hnangv naaic nor, mbuo m'sieqv dorn mienh, meih nanv nyaanh naaic gengh mienh bungx duqv hnyouv meih nyei fai? Aav dangh buangh zuqc liemh zeih qiemx zuqc longc nyaanh nyei ziangh hoc, zorqv duqv cuotv daaih nyei fai? Weic zuqc yietc zungv yiem meih wuov, meih gengh oix zuqc benx haih liuc leiz, haih longc nyaanh nyei mienh. Mv zeiz gorngv la'guaih duqv nyaanh daaih, la'guaih haaix nyungc yaac maaiz maaiz ndui jienv biauv buangv nzengc. Hitv deix nyanc zungv taux buonc longc diqv dien hnangv, wuov deix mbuo guangc nzengc. Mbuo hnangv nor zoux naaiv, zoux bun mbuo aqc duqv siou. Hnangv naaic, mbuo ganh oix zuqc longx-longx nyei hnamv, longx-longx nyei liuc leiz Ziouv bun mbuo daaih nyei deix zinh nyaanh. Nqox aengx haih bungx hnyouv mbuo duqv nyei jauv se gorngv taux houh saeng nyei jauv. Nzunc baav mbuo mv hnamv haaix nyungc mv baac m'jangc dorn hnamv. Hnangv naaic nor mbuo zoux haaix nyungc mbuo mv dungx deix bingx jienv ndau yiem ndau gorqv hnangv, fai caux mienh gorngv deix waac, fiev fienx bun deix dauh, bun deix dauh. Maaih dauh dorc nor ninh haaix zanc yaac gorngv ninh nqox mv hnamv ninh, ninh nqox zoux doqc ninh, ninh yaac nzorng ninh nqox, juangc jienv yiem gau gox mv baac corc se daav jienv win nyei. Ninh gorngv taux zinh ndaangc ninh fiev fienx lorz ninh nyei loz gorngv waac mienh. Loz gorngv waac mienh gorngv, Da'faanh meih biaux duqv daaih nor, yie longc meih nyei. Meih guangc jienv meih nqox daaih, yie laengz longc meih. Mbuo hnamv daaih horpc nyei fai? Se gorngv ninh benx kuv auv, ninh mv horpc zuqc fiev fienx lorz ninh loz gorngv waac mienh. Mv gunv longx ciouv meih nyei nqox caux meih yiem, liuc leiz jienv meih nyei. Se gorngv meih ziepc zuoqv, meih gorngv meih benx longx nyei mienh, kuv m'sieqv dorn, weic haaix diuc meih haih fiev fienx lorz meih nyei loz gorngv waac mienh? Naaiv weic meih mv ziepc zuoqv yaac mv zingx. Meih hnangv nor zoux naaiv weic meih mangc faix meih m'jangc dorn. Hnangv naaic mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh, mbuo mv dungx bun ziangh hoc fai bun qangx dongh waac mv zeiz mbuo nyei nqox. Da'faanh m'jangc dorn mbuo mv haih caux ninh mbuo mingh haaix ndau i dauh. Mv zeiz gorngv nqox mv yiem dangh aqv, mbuo heuc mienh daaih dorh mbuo mingh, heuc ninh mbuo daaih tor mbuo, mbuo zueiz jienv ninh mbuo nyei cie nyei gu'kuotv gan jienv ninh mbuo mingh. Mingh hitv deix hmuangx lauh mv haih nzuonx, lungh duih mbiungc, jauv dangx jauv waaic. Mbuo ziouc caux mienh la'guaih bueix mienh nyei dorngx. Mv gunv meih mv zeiz caux ninh juangc coux bueix, mv baac mienh mangc fai mbuo m'jangc dorn haiz cuotv, meih hnamv daaih ninh hnangv deix nor hnamv. Naaiv yaac mv haih tengx mbuo i hmuangv gapv doic, naaiv se caeqv mbuo i hmuangv nyei. Houh saeng nyei jauv, m'jangc dorn nyei jauv, zoux nqox nyei mienh, meih ganh oix zuqc haih simv, haih goux mangc meih ganh. Maaih haaix nyungc naaic oix zuqc koi yaangh daaih, mv dungx bingx jienv zoux. Maaih haaix nyungc maaih deix mbuo mv maaih hnyouv, mv baac mbuo da'eix bingx jienv fiev fienx. Ih jaax hnoi nor, mbuo zungv aengx gauh oix zuqc mbungh kungx kai taux mv deix jauv, weic zuqc mbuo maaih gorngv waac nyei ga'naaiv. M'jangc dorn mv zanc-zanc mangc mbuo. Dangh mbuo ganh yiem lengh dangh mbuo mborqv fienx lorz haaix dauh fai, gorngv waac mingh bun haaix dauh fai, fai mbuo bieqc dangh jaiv buoz dorngx mbuo mborqv jienv fangx, fai mbuo fungx mba'nziu fungx biangh mingh bun mienh fai, yiem mbuo dingc hnyouv gorngv mbuo caux dauh mienh dorng jaa, mbuo aengx maaih hnyouv hnangv nor zoux naaic fun gorngv mbuo mv gaengh dingc. Se gorngv meih mv gaengh dingc gorngv oix longc dauh mienh nor, meih mv duqv gaengh caux ninh mbenc hnaangx zuov dangh. Se gorngv meih dingc liuz hnyouv, hnangv haaix nor yaac baac meih mv maaih hnyouv yaac mv maaih leiz aengx mingh mangc fai aengx mingh cienh ganh dauh m'jangc dorn oc. Naaiv m'jangc dorn, mbuo nyei nqox bungx hnyouv mbuo duqv nyei fai? Gorngv taux m'jangc dorn nyei jauv, liuz ninh aengx bungx hnyouv mbuo zorng zuqv nyei jauv fai? Zorng duqv horpc, longc duqv horpc, horpc mbuo nyei hnyangx-jeiv, horpc mbuo, mbuo maaih ndongc haaix, mbuo zorng ndongc haaix. Mv zeiz gorngv Maaih nyaanh ziepc mingh zorng nyaanh cin, maaih nyaanh baeqv mingh zorng nyaanh waanc. Naaiv se maiv haih. Fai la'guaih oix maaiz haaix nyungc ziouc maaiz, mv caangh laangh yaac mv naaic yietc joux, mbuo zuqc naaic dangh, oix zuqc caangh laangh dangh. Naaiv jangx mbuo gorngv nor, jaaix jiex ndaangc nyei ga'naaiv mbuo ganh haih la'guaih dingc daaih maaiz. Zorng-zuqv nyei jauv mbuo mv zeiz gorngv mingh yinh mingh wuic, mingh mi'aqv cing-jaa yinh mv baac la'guaih zuqv jienv lui-houx huv huv nyei mingh, mba'biei forqv forqv nyei, mangc daaih zungv duqv mbenc duqv liuc leiz hnangv nor yaac mv zeiz. Fai mv zeiz gorngv mingh ndau a'nziaauc dorc nyei biauv, yiem jienv ndau biauv-hlen hnangv, cuotv dangh hnangv ziouc zorng jienv suotc daaih suotc nzaatv jienv nzuqc meix nzanc siqv nyei, kamx-bui nzanc siqv nyei mingh, naaiv yaac mv zeiz. Fai daapc jienv heh ndongc naaiv yietc naamx nyei ndaauv, mbuo yiem mienh laangz maiv haaix dauh hnangv nor daapc. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv norm hoc zorng fai zuqv haaix nyungc cingx daaih puix norm yinh, zuqv haaix nyungc cingx daaih puix mbuo nyei doic, puix mbuo mingh wuov norm dorngx nyei mienh, liuz aengx caux mbuo nyei nqox puix nyei fai. Ninh hnangv haaix nor zorng, zorng ndongc haaix, mbuo ziouc zorng ndongc haaix. Mv zeiz zorng jiex ndaangc, yaac mv zeiz zorng daaih bun ninh aengx gauh zoqc dongh mbuo maaih nyei. Ba'laqc mv zorng jiex ndaangc, yaac mienh haih gorngv doqc. Zorng jiex ndaangc, mienh yaac haih gorngv doqc. Hnangv naaic mbuo zuqc zoux horpc, zoux haaix nyungc mbuo zuqc mangc sic samx sic. Mbuo yiem biauv mv zuqc zanc-zanc siang siang nyei mingh taux haaix ga'naaiv ndaangh huonh huonh nyei. Ga'naaiv ndaangh yaac zeiz oc, mbuo mv zeiz gorngv ndaangh gauh nongc qaqv nongc qaqv nyei fuqv, nongc qaqv nyei faetv faetv deix dangh oc. Faetv buangv nzengc mingh taux haaix mienh zungv tauv qiex mv cuotv. Nyanc hnaangx nyei ziangh hoc naaic haiz deix ga'naaiv ndaangh naaic haiz njiec jaang nzengc gengh haiz kouv haic oc. Bun mbuo zuqc guai, mingh taux haaix mbuo zuqc samx sic mangc sic liuz aeqv, zoux duqv horpc. Maaih yietc nyungc dongh wuov mbuo nyei nqox haih bungx hnyouv mbuo duqv nyei jauv se zipv kaeqv nyei jauv. Naaiv se benx yietc nyungc mbuo nyei horpc zuqc zoux taux guenx, zoux taux benx mbuo nyei maengc, zoux taux benx yietc nyungc mbuo nyei eix leiz. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei gong, maaih muoz-doic cien-ceqv a'nziaauc doic daaih taux, mbuo horpc zuqc liuc leiz ninh mbuo, fu-sux ninh mbuo fai? Fai nqox nyei a'nziaauc doic daaih nziaauc, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zipv ninh mbuo, hnangv daaih liuc leiz ninh mbuo? Oix zuqc tengx jienv benx mbu'ndongx mienh laanh ceix laanh oc. Mv zeiz gorngv taux daaih hnangv buatc nor, a'nziaauc doic taux daaih mbuo daaih mangc jienv mbuo nyei zoux, heuc zoux haaix nyungc duqv wuov nyungc hnangv. Se gorngv mienh taux daaih, mbuo zuqc hnamv taux mbuo zuqc mangc ziangh hoc ndaangc aqv. Ih zanc naaiv lungh aav lamh aanx fai, fai aav lamh hmuangx fai? Hnangv naaic nor mbuo zuqc mbenc donx lungh aanx fai mbenc donx lungh muonz bun ninh caux jienv mbuo yiem naaiv nyanc. Mv zeiz gorngv nqox nyei muoz-doic taux daaih naaic mv guen, mv zeiz nyei mienh sueih binc meih, meih oix hnangv deix nor doic, hnangv deix nor zipv sueih meih, mbuo ziouc lorz jauv biaux, fai zoux ziangx hnangv hiuv nor. Mv zeiz hnangv nor, mbuo zuqc maaih hnyouv zipv kaeqv. Mbuo nyei biauv oix zuqc mbenc ziangx taux ziangh hoc koi, mbuo ziouc koi, weic mbuo haih caux mienh nyei muoz-doic, caux mienh nyei a'nziaauc doic zuoqc doic nyei nyungc wuov. Naaiv se za'gengh haih bungx duqv hnyouv nyei fai? Mv gunv mbuo nyei m'jangc dorn yiem mv yiem, mbuo haih hnangv naaic zoux nyei fai oc? Mv zeiz gorngv ninh yiem jienv ziangh hoc zoux duqv nzaaih gau, zoux duqv ziangh horngh gau, juotc faaux juotc njiec nyei zoux naaiv zoux wuov nyei, mv baac dangh yietv piatv ga'kuonv mi'aqv oc, mbuo m'jangc dorn mv yiem. Mv nzunc naaiv mbuo ziouc butv butv fienh fienv nyei, mienv daaih mienv nyei zoux, zoux daaih bun ninh buatc gorngv mbuo maiv oix, mbuo maiv a'hneiv, mv oix bun ninh daaih mbuo biauv, mv oix mbenc hnaangx bun ninh nyanc, mv oix lorz wuom bun ninh mbuo hopv, mv oix tengx yietc nyungc. Maaih deix kaeqv mienh taux daaih, biauv nzorng daaih nzorng, mv baac mbuo zungv zorqv bun mienh nyanc. Maaih deix jaang nqaatv gau taux daaih hnamv jienv, mbuo yietv taux nor nziex mienh dorh wuom daaih bun mbuo. Mbuo yaac haiv jangx mv hiuv nor, mv buatc nor. Hnamv daaih mbuo mv zuov taux bun mienh ganh daaih lorz oc, gorngv, Ov, tov deix wuom hopv oc, jaang nqaatv haic. Hnangv nor nor mbuo gengh nyeiv nyei oc. Zipv kaeqv nyei jauv benx yietc nyungc Ging-Sou njaaux mbuo, heuc mbuo zuqc maaih hnyouv zipv kaeqv. Zipv liuz kaeqv nor, mbuo biauv mv nqaai. Zipv liuz kaeqv nor, fuqv oix gan jienv kaeqv mienh daaih. Hnangv naaic mbuo longc hnyouv nyei zipv kaeqv, yaac longc hnyouv nyei tengx mbuo m'jangc dorn buangh deix ninh mbuo nyei mengh dauh, buangh deix ninh mbuo hmien oc. Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux longx nyei bun ninh nyei mienh, taux ziangh hoc mbuo nyei mienh taux, ninh yaac oix maaih hnyouv nyei zoux. Gorngv maaih hnyouv zoux se mv zeiz gorngv ninh ganh liuc leiz nzengc, mbuo yaac liuc leiz nyei, mv baac ninh mv haangh mbuo haih zoux nyei, ninh yaac zoux, mbuo yaac zoux mbuo nyei buonc. Naaiv se mbuo sieqv dorn nyei gong-buonc, dongh mbuo mv haih bungx ndortv. Aengx maaih yietc nyungc dongh waac, Mbuo nyei m'jangc dorn haih bungx hnyouv mbuo duqv nyei fai? Se gorngv taux nzengc nyei jauv, zoux haaix nyungc yaac zuqc zoux daaih nzengc nyei, sung nyei, mv zeiz gorngv haaix nyungc yaac forqv forqv guangc jienv ndau ndau. Fu'jueiv nyanc baac hnaangx yaac guangc jienv ndau ga'ndiev ndau, siou yaac mv siou. Liouh jienv wuov guangc jienv wuov gau nqaai nzengc, bun juv ganh mbiec, fai mba'gen ndortv norm dorngx, njienv yiem ganh norm dorngx, hnangv hmeiv nqaai nzengc, hnangv hmeiv nor, hnangv sai-ziou nor. Fai nyanc liuz ga'naaiv fietv liuz biouv-ndopv, guangc jienv ndau ndau, huv nzengc, mungz ngom ngom nyei hnangv mv buatc nor. Fai mbuo ganh zueiz gau huonh daaih huonh nyei, mienh taux fatv zungv tov qiex mv cuotv aqv. Zueiz gau hnangv jangx mba'zorng haaix nauv nyei nor, mbuo yaac mv gunv. Mbuo m'sieqv dorn mienh aah, mbuo oix zuqc mbuo ganh longc hnyouv nyei zoux, fioux mbuo nyei biauv bun ninh nzengc nyei. Biauv mv jaaix, mv nzueic, mv siang se mv benx haaix nyungc, mv baac zuqc bun ninh nzengc. Ga'naaiv nzormc yienv hietv haaix ndau, zoux haaix nyungc, mbuo zuqc hiuv gorngv nzormc yienv yiem naaiv, zoux yiem naaiv. Mbuo nyei lui-houx yiem naaiv, m'jangc dorn nyei yiem naaiv, gu'nguaaz nyei yiem naaiv. Mv bung benx houx, mv bung benx lui, mv bung benx lui-dorn, mv bung benx houx-dorn. Bun nqoi ga'naaiv nyanc, mbuo yaac mv haih mingh zorqv ndau waac ndie-laengc, mbuo fuqv miev nyei ndie, fuqv gaeng nyei ndie mingh lorngx jienv waac mbuo nyanc nyei ga'naaiv. Mbuo nyei hmei-nzauv lo haaix mbuo mv haih juangc jienv dorngx an. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, ninh haih maaih ca'bouc nyei sic. Ndie mbuo yaac zuqc hiuv duqv gorngv naaiv nzaatv nyei ndie, naaiv nyanc nyei ndie, ndie nyanc ganh hietv norm dorngx, ndie nzaatv ganh hietv norm dorngx. Fu'jueiv nyei nyorx-ndongh hietv ganh norm dorngx. Liuz mbuo nyei yienv, nzormc yienv longc ziangx, maaih hmei nyei hietv yietc bung, mv maaih hmei nyei hietv yietc bung. Mbuo nzaaux zaatv nyei ga'naaiv, mv bung mv maaih hmei mbuo longc ganh norm, maaih hmei nyei longc ganh norm. Dangh mbuo nzaaux caeng maaih hmei camv nyei aengx longc ganh norm, weic mbuo haih hiuv duqv gorngv haaix nyungc se longc haaix nyungc ga'naaiv horpc. Mbuo zuqc zoux, se gorngv mbuo mv zoux nor, mv maaih dauh tengx mbuo liuc leiz. Aav dangh mienh daaih taux biauv, kaeqv mienh lauh lauh dorngc dauh daaih taux, buatc mbuo nyei dorngx zueiz laih hlopv, ninh mbuo yaac gamh nziev. Liuz ninh mbuo daaih liuz cuotv mingh, mv nzunc mbuo nyei mengh yaac taux aqv. Mienh buatc liuz maaih hnamv daaih mienh oix hnangv daaih nor gorngv taux, hnamv daaih mbuo dauh dauh zungv maiv oix bun mienh gorngv taux mbuo mv longx bung ndau. Weic naaiv nor mbuo ganh oix zuqc longx-longx nyei zoux mienh aqv. Mbuo nyei nqox bungx duqv hnyouv nyei fai? Gorngv mbuo nzengc nyei, zouv lai-hnaangx nzengc nyei, mv zeiz gorngv la'guaih ndortv ndau ndau, orv lai haaix nyungc maaiz yiem hei maaiz daaih, hnangv haaix maaiz daaih da'hnangv wuov zoux. Mv zeiz, mbuo zuqc nzaaux, nyungc baav zuqc huqv, nyungc baav zuqc guaaih. Mbuo gengh zuqc guaaih, zuqc fioux nzengc nyei orqc. Yaac mv zeiz gorngv nanv liuz nyungc la'hlopv gau, mv baac da'mingh mbuo ganh sortv mbuo nyei lui-houx, fai buoz-zaux maaih hmei nzauv mbuo mingh sortv mbuo nyei lui-houx. Naaiv yaac mv zeiz gorngv nzengc nyei, naaiv benx la'hlopv nyei, ninh maaih nziaaux nyei. Ga'naaiv nyanc caux ga'naaiv longx mbuo mv juangc dorngx hietv. Laengc nyei ga'naaiv mbuo yaac mv dorh mingh an ndau wuov nyanc nyei ga'naaiv. Nyungc-nyungc maaih ninh dorngx zuqc zoux sung, bueix nyei dorngx, zueiz nziaauc nyei dorngx, lorngx sou nyei dorngx, fu'jueiv jiuv nziaauc nyei dorngx, nyungc-nyungc zungv maaih ninh dorngx yiem. Tov Ziouv tengx yaac tipv qaqv bun mbuo m'sieqv dorn, dongh deix gong-bou muonc naaiv, Ziouv yaac lengc jeiv nyei ceix bun mbuo m'sieqv dorn. Mbuo haih buatc, mbuo haih oix zoux, mbuo zoux daaih yaac za'gengh longx nyei oc. Mbuo nyei m'jangc dorn bungx duqv hnyouv mbuo nyei fai? Dongh deix jauv, mv gunv zinh nyaanh nyei jauv, m'jangc dorn nyei jauv, mbuo zorng-zuqv nyei jauv, zipv kaeqv nyei jauv, caux jienv fioux zengv nyei jauv, fioux nzengc nyei jauv oc. Hnangv naaiv mienh muoz-doic, ih hnoi nor ziangh hoc aengx nzengc aqv. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem liuz, jiex hnoi mbuo maanc aengx daaih liuz aengx manc-manc gorngv jienv mingh oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.